وللسعيد ثلاث علامات. Tandhâna orèng panèka beruntung bhâjjhrâ dhunnya akhèrat nèka bâdâ tello'. Sè partama, قوت حلال. Dhâ'ârân sè halal. Andi' pamasukan otabâ andi' kalakowan sè ka'dimma dhâri hasèl kalakowanna ghellâ' èdhâ'âr, kaangghuy abâ'na dhibi', kaangghuy kalowarghâna, rajhi bân pottrana, sè kalakowan panèka kalakowan halal. Sehingga sè èdhâ'âr berarti dhâri parkara halal. Dhâddhi sè partama, orèng ghellâ' dikatakan orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè beruntung dhunnya akhèrat, sè partama èngghi ka'dinto andi' dhâ'ârân sè halal, ekonomi sè halal. Dhâddhi masih belum dikatakan beruntung, masih belum dikatakan bahagia. Siapa? Orang yang pemasukan hartanya dari perkara haram atau perkara syubhat atau perkara riba. Oh, rowa bhâjjhrâ rowa. Arapa ma' bhâjjhrâ? Ollè lakè orèng soghi. Bhâsana mangkèn sultan. Tapè ètangkep bi' korupsi. Karena korupsi uang negara triliunan. Berarti ghilâ' bhâjjhrâ. Bukan orang beruntung. Karena apa? Karena kasogi'ânna bânnè dihasilkan dari perkara halal, tapè justru dihasilkan dari perkara haram. Sè nomer dua, èngghi panèka, ومجالسة العلماء, apolong lèngghi kalabân ulama. Bhâjjhrâ ongghu orèng sè pernah apolong kalabân ulama, pernah apolong kalabân kèyaè, pernah apolong kalabân ghuruna. Dhâddhi keberuntungan yang luar biasa. Di antara lain, èmiliki santrè sè mondhuk. Karena apolong kalabân kèyaè, apolong kalabân ghuru, apolong kalabân ulama. Sabbhân arè apolong, apolong, apolong kalabân para kèyaè, kalabân para ulama. Nèka keberuntungan yang luar biasa. Pernah apolong lèngghi kalabân ulama. Mèlana bâdâ ulama jhâ' jhâuwin, kodhu semma'in. Cabisin. Mon bâdâ pangajiyân, cabisin, apolong lèngghi, mènta do'ana, mènta barokana, mènta fatwana. Dhâddhi sè nomer dua, keberuntungan otabâ kabhâjjhrâ'ân sè èkaollè kaulâ panjhennengngan lèbât palantara apolong toju' kalabân ulama, semma' kalabân ulama, semma' kalabân kèyaè. Sè nomer tello', والصلوات الخمس مع الإمام. Asholat lèma bâkto sartana imam, dalam artian asholat lèma bâkto dalam kabâdâ'ân berjamaah. Ta' harus ka masjid, ta' harus ka musholla. Neng è po'-compo'na sampèyan berjamaah. Kalabân lakèna, kalabân binèna, kalabân ana'na, kalabân mantona. Jhughân sama. Tapè sè afdhal misal semma' neng masjid ka masjid. Kaangghuy ngalaksana'aghi sholat lèma bâkto dalam kabâdâ'ân berjamaah. Di antara lain, manabi sampèyan è dâlem rumah tangganya terro bahagia'a, sapanèka jhughân rezekkèna terro lancara, maka lakonè sholat lèma bâkto kalabân berjamaah. Kadhâng sè sholat berjamaah nèka, mon lakè binè coma mantan anyar malolo. Mantan anyar malolo nèka pon coma kèng samènggu. Mon dâpa' samènggu, pan la ollè pan-sanapan arè, ollè pan-sanapan bulân, ollè pan-sanapan taon, la serrèng atokar kadhâng, la ta' ghellem ajamaah. Dhâddhi, dhâbuna ghuru abdhina, manabi terro bahagia rumah tanggana, terro mora rezekkèna, maka jâgâ solat lèma bâktona kalabân berjamaah. Lakè binè solat berjamaah è compo'. Jhâ' kèng mantan anyar malolo, mantan laju padâ. Solat kalabân berjamaah. Kaulâ jâgâ bi' sampèyan solat nè, lèma bâkto kalabân berjamaah, insyaallah ta' kèra tokaran è dâlem rumah tanggana. Rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Na' potona dhâddhi na' poto soleh soleha, rezekkèna èparèngè lancar, èparèngè mora, èparèngè ghâmpang. Tandhâna orèng mukmin ka'dinto bâdâ tello'. Walil mu'mini salasu alamat. Sè partama, yubadiru fi taatillah. Ghâccangan è dâlem ngalakonè ta'at ka Ghustè Allah. Urusan ta'at ka Ghustè Allah bhunten ta' èdâ-tunda. Segera èlakonè. Nèka tandhâna orèng mukmin. Ghâccangan è dâlem ngalakonè ta'at. Ketika manjheng bâkto solat duhur, langsung solat duhur. Bhunten ta' èntengngaghi. Ketika manjheng solat asar, ta' nunggu compet arè sè solat asar. Dhâddhi, ghâncangan è dâlem ngalakonè ta'at nèka tandhâna orèng mukmin. Ketika ghilo' asolat Isya, ghilo' aromasa nyaman è dâlem asarèna. Ghilo' aromasa tennang è dâlem asarèna, karna ghilo' asolat Isya. Otabâ solat-solat sè laèn. Dhâddhi, harus sampèyan tumbuhkan è dâlem pèkkèranna, tanamkan è dâlem pèkkèranna, yakni ketika belum asolat, marasa ghilo' nyaman è dâlem beraktivitas. Misalnya ngan mangkèn, maso' bâktona asar. Sampèyan ghilo' asolat, ghilo' asolat asar. Maka sè beraktivitas ghilo' marasa nyaman, ghilo' marasa tennang. Enta alakowa mon ghilo' abhâjâng, ghilo' tennang. Enta amassa'a mon ghilo' abhâjâng, ghilo' tennang. Enta tèdungnga mon ghilo' abhâjâng, ghilo' tennang. Harus tanamkan dâlem pèkkèranna sampèyan samacem panèka. "Oh, engko' ghilo' abhâjâng, kana'." Dhâddhi marasa ghilo' tennang sè asarèna, sè tèdungnga, karna ghilo' abhâjâng. Sapanèka jhughân ketika mau beraktivitas, ghilo' marasa tennang karna ghilo' abhâjâng. Alakowa, ghilo' marasa tennang. Karna apa? Ghilo' abhâjâng. Sapanèka jhughân aparjhâlânan, ghilo' marasa tennang è dâlem parjhâlânanna karna ghilo' abhâjâng. Wa yajtanibul maharim, sè nomer duwâ', ajhâuwin parkara haram. Baik aropa parkara haram lèbât pandangan mata, baik parkara haram lèbât pangèdingan neng è kopèng, baik parkara haram lèbât lèsan, baik parkara haram lèbât dhâ'ârân, atau parkara haram lèbât kalakowan-kalakowan sè laèn. Intinya, parkara haram èjhâuwin. Sè nomer tello', wa yuhsin ila man asa'a ilaih. Èngghi ka'dinto, aghâbây bhâghus dâ' ka orèng sè anyakè'è. Tanto nèka bâk malarat. Orèng sè ampon anyakè'è ka sampèyan, justru bi' sampèyan èberlaku bhâghus. Contohnya, Sidik anyakè'è ka Ahmad. Ternyata Sidik sè anyakè'è ka Ahmad nèka bi' Ahmad Sidik èberri' perilaku bhâghus. Pagghun dihormat, pagghun sebagaimana bertetangga, pagghun sebagaimana ta' andi' sala bân ta' andi' dhusa. Nèka. Dhâddhi sè nomer tello', "Wa yuhsin ila man asa'a ilaih," mabhâghus dâ' ka orèng sè anyakè'èn dâ' ka orèng mukmin panèka. Dalam artian, orèng sè anyakè'èn justru èbâles kalabân perilaku bhâghus. Padahal orèng aberri' kalakowan jhubâ', tapè èbâles kalabân perilaku bhâghus. Nèka bâk malarat sè mangghi orèng samacem panèka. Kadhâng ketika orèng anyakè'èn dâ' kaulâ panjhennengngan, èbâles anyakè'èn kèya. Sang Kanjeng Nabi èajhârin kaulâ panjhennengngan. Ketika bâdâ orèng anyakè'èn kaulâ panjhennengngan, pokon bâles kalabân perilaku bhâghus, sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmpa kali Nabi Muhammad èsakè'èn oleh kafir Quraisy, tapè Kanjeng Nabi ta' pernah satu pun Kanjeng Nabi males dâ' ponapa sè èsakè'èn dâ' Kanjeng Nabi. Justru Kanjeng Nabi males kalabân perilaku bhâghus, di antara lain dengan mendoakan moghâ ollè hidayat. Sama kita harus mencontoh Nabi seperti nèka. Ketika bâdâ orèng aperilaku jhubâ' dâ' kaulâ panjhennengngan, bahkan anyakè'èn dâ' kaulâ panjhennengngan, bâles kalabân perilaku bhâghus. Bisa tak bisa, harus bisa. Berusaha untuk mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.